pray, brethren, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands, for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Sanctify these offerings, we pray, Lord God, which we joyfully present in honor of Saint Martin, so that through them our life may always be directed, whether in tribulation or in prosperity. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God, through Christ our Lord. For as on the festival of Saint Martin you bid your church rejoice, so too you strengthen her by the example of his holy life, teach her by his words of preaching, and keep her safe in answer to his prayers. And so, with the company of angels and saints, we sing the hymn of your praise, as without end we acclaim. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus, qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Te igitur, clementissime Pater, per Iesum Christum Filium tuum, Dominum nostrum, supplice rogamus ac petimus, ut accepta habeas et benedicas et dona et munera ex sancta sacrificia libata, in primis quae tibi offerimus pro Ecclesia tua sancta catholica, quam pacificare, custodire, adunare et regere in meritorium terrarum, una cum famulo tuo Papa nostro Francisco, et antistipe nostro Alano, et omnibus orthodoxis atque catholicis et apostolicis fidei cultoribus. Memento, Domine, famulorum famularumque tuarum. Et omnium circumstantium, quorum tibi fide cognita est et nota devotio, pro quibus tibi offerimus, vel cui tibi offeram hoc sacrificium laudis, pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et incolumitatis suae, tibique reddam vota sua, aeterno Deo, vivo et vero. Communicantes et memoriam venerantes, in primis gloriosae semper Virginis Mariae, Genetricis Dei et Domini nostri Iesu Christi, sed beati Iosephë, eiusdem Virgini sponsi, et beatorum apostolorum et martyrum tuorum, Petri, Pauli, Andreae, Iacobi, Ioannis, Thomae, Iacobi, Philippi, Bartholomaei, Matthei, Simonis et Thaddei, Lini, Cleti, Clementis, Sixti, Cornelii, Cypriani, Laurentii, Chrysogoni, Ioannis et Pauli, Cosmae et Damiani, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, ut in omnibus protectiones tuae remeamur auxilium. Hanc igitur oblationem servitutis nostrae sed et depunctae familiae tuae quaesumus, Domine, placatus accipias, diesque nostros in tua pace disponas, atque ab aeterna damnatione nos erige, et in electorum tuorum iubeas gregem numerare. Quam oblationem tu, Deus, in omnibus quaesumus, benedictam, adscriptam, gratam rationabilem, acceptabilemque facere digneris, ut de nobis corpus et sanguis fiat dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi. Qui pridie quamquam accepit panem in sanctas ac venerabilis manus suas, et elevatis oculis in caelum ad te, Deum Patrem suum omnipotentem, tibi gratias agens renduisset, fregit, deditque discipulis suis, dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. concedatum est, accipias et umple clarum calicem et sanctas ac venerabilis mors suas. Item tibi gratias agens benedicit, reliqua discipulis suis dicens. Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Mortem tuam annuntiamus, Domine, et tuam resurrectionem profitemur, done venias. Inveniamur, Domine, nos servi tui, celebrentes tua sancta et lucens Christi Filii tui, Domini nostri, carne et passionis, et non aeternam Filii resurrectionis, sed in caelos gloriosae ascensionis, offerimus praeclarae majestati tuae de tuis donis actatis, hostiam puram, hostiam sanctam, hostiam immaculatam, panem sanctum, vitam aeternam, et calicem salutis perpetuam. Supra quae propitio ac sereno vultu respicere digneris, et accepta habere, sicuti accepta habere dignatus es munera pueri tui iusti Abel, et sacrificium patriarchae nostri Abrahae, et quod tibi oculi summus sacerdos tuus Melchisedec, sanctum sacrificium, immaculatam hostiam. Supplices te rogamus, omnipotens Deus, iube haec perferre per manos sancti angeli tui sublimis traditum, in conspectu divinae majestatis tuae, ut quodquam ex agradabilis participationis sacrosanctum Filii tui corpus et sanguinem sunserimus, omni benedictione caelesti et gratiae repleamur. Memento etiam, Domine, famulorum famularumque tuarum, qui nos praecesserunt cum signo fidei, et dormiunt in somno pacis. Ipsis, Domine, et omnibus in Christo quiescentibus locum proficeri lucis et pacis, ut indulgeas, deprecamur. Nobis quoque peccatoribus famulis tuis, de multitudine miserationum tuarum sperantibus, partem aliquam et societatem donare digneris cum tuis sanctis apostolis et martyribus, cum Ioanne, Stephano, Matthia, Barnaba, Ignatio, Alexandro, Marcellino, Petro, Felicitate, Perpetua, Agatha, Lucia, Annia, Caecilia, Anastasia, et omnibus sanctis tuis, intra quorum nos consortium non aestimator meritis servendi quesumus laesito da multe. Per Christum Dominum nostrum, per quem haec omnia, Domine, semper bona creas, sanctificas, vivificas, benedicis et praestas nobis. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, est tibi, Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen.